Assalamualaikum guys, kita kembali lagi untuk upgrade laptop Asus tipe X55Q. Kita siapkan SSD SATA 2,5 in, kemudian KD ini untuk HDD yang akan kita pasang di laptop ini, kemudian obeng dan alat pembuka atau bekas SIM card. Laptop ini X55Q sudah lumayan mumpuni speknya, dari RAM-nya 8GB bawaan, kemudian udah AMD 12 waktu itu sudah kencang banget. Kita akan upgrade hanya untuk OS-nya aja, pakai SSD. Pertama kita bongkar semua baut-baut yang ada di casing supaya bisa terbongkar. Kita lepas satu persatu semua baut-baut yang menempel di casing. Pastikan semua baut-bautnya sudah terlepas supaya untuk mudah dibuka casing belakangnya. Setelah terlepas semua baut-baut yang ada di belakang casing, kita agak balik dan kita bongkar casing atasnya atau casing keyboard. Jangan memakai alat benda tajam atau seperti logam, kita pakai plastik atau yang bekas dari SIM card. Usahakan pelan-pelan bukanya ini karena takut patah klemnya atau klipnya. Setelah terbuka semua casing atas atau casing keyboardnya, kita tidak langsung membuka karena ada fleksibel keyboard sama fleksibel mouse. Hati-hati jangan sampai patah. Kita pelan-pelan bukanya, jangan ditarik ke atas langsung. Setelah terbuka semua seperti ini, kita jangan langsung tarik ke atas karena ada fleksibel keyboard sama fleksibel mouse. Untuk membukanya kita hati-hati jangan sampai ada yang patah. Kita bisa pakai kuku kita untuk membuka klip atau klemnya fleksibel mouse dan fleksibel keyboard. Pelan-pelan saja pengerjaannya, jangan sampai rusak atau patah fleksibelnya. Setelah terlepas fleksibelnya, bisa kita tarik ke atas. Sudah aman untuk dibuka keyboardnya. Di sini kita bisa lihat untuk tempat HDD, hard disk. Setelah itu kita akan bongkar hard disk ini, ada baut-baut yang ngikatnya.
Setelah kita bongkar harddisk ini, kita bongkar juga untuk pengait untuk harddisk. Kita bongkar satu persatu untuk baut-bautnya. Setelah kita bongkar harddisknya, kita bisa pasang SSD SATA ke tempat harddisk yang lama. Usahakan dipasang semua pengaitnya atau baut-bautnya supaya tidak kendor atau lepas pada waktu pemasangannya. Setelah terpasang semua baut-bautnya, kita pasang ke tempatnya. Jangan terbalik, usahakan sampai benar-benar terpasang dengan sempurna supaya bisa terbaca dengan baik. Pasang baut-bautnya kembali yang mengikat tempat harddisk ini. Setelah terpasang harddisknya, kita akan bongkar CD-ROM. CD-ROM ini nanti menggantikan atau digantikan harddisk yang lama, dipasang di tempat ini untuk menggantikan CD-ROM. Harddisk ini dipasang dengan menggunakan KDIP untuk bisa menambah memori internal. Jadi nanti OS-nya pakai SSD SATA. Untuk memorinya internalnya pakai harddisk yang lama, kita pasang kembali dengan menggunakan KDI. Pasang harddisk lama di KDI, pasang sesuai tempatnya, kemudian kita ikat atau dengan baut-baut yang ada supaya tidak kendor atau lepas. Setelah kita pasang ke tempat KD, jangan lupa untuk CD-ROM ada pengaitnya, kita harus pasang di KD yang baru. Pengait ini untuk supaya KD tidak kendor atau lepas.
jangan sampai kebalik, kita akan pasang juga baut-bautnya. Setelah terpasang semua SSD dan HDD-nya, kita tutup kembali casing keyboard. Pastikan pengerjaan dengan pelan-pelan untuk memasang fleksibel keyboard sama fleksibel mouse. Pasang sesuai yang kita buka tadi, sesuai tempatnya. Pasang kembali baut-baut yang kita buka tadi untuk dipasang pada tempatnya. Setelah terpasang semua, kita bisa menyalakan laptopnya. Setelah kita akan nyalakan laptopnya, kita tekan F2 untuk bisa masuk ke BIOS. Kita akan masuk ke boot, pilihan booting. Kita pilih SSD yang baru tadi yang kita pasang, dan ini sudah di cloning sebelumnya. Kita tekan enter, kemudian kita tekan F10 untuk save. Kedepannya untuk nyalakan atau restart itu sudah masuk ke SSD yang baru. Ini sudah pakai SSD untuk OS-nya, jadi lebih cepat dari sebelumnya jika memakai HDD. Kita bisa melihat di disk management OS ini sudah terbaca semua, dan OS untuk Windows-nya udah masuk ke SSD. Kita juga bisa melihat di file manager untuk disk PC. Untuk OS-nya itu sudah masuk ke SSD, ada lambang Windows-nya.
kita bisa melihat spesifikasinya laptop ini. Kalau kita mau upgrade ke Windows 11 belum bisa karena masih ada hardware yang belum mendukung. Kita bisa cek dari PC Health, kita akan bisa lihat spek atau hardwarenya laptop ini. Laptop ini sudah lumayan speknya, cuman karena AMD nya masih lama generasi pertama, jadi belum bisa support untuk Windows 11. Kedepan akan kita buat video, kita bisa download atau pakai Windows 11 walaupun hardware-nya tidak mendukung. Next kita akan buat videonya. Tolong like, komen, dan subscribe channel ini supaya bisa berkembang. Kita akan membuat video-video lebih menarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.